Hola, soy Macarena Domínguez, médico veterinaria, y quiero contarles nuestro nuevo libro Yo cuido a mi mascota, mi primer libro sobre perros y gatos. En él aprenderás cómo cuidar a tu perro o a tu gato, qué necesitan para dormir, qué necesitan para alimentarse, cuándo y cuánto alimentar, qué cosas le hacen bien, qué cosas le hacen mal. También aprenderás todo lo que es una tenencia responsable de mascotas. Para eso aprenderás también cómo inscribir el chip, dónde se pone el chip, quién lo hace, en qué página web se inscribe. En este libro está todo enseñado de una manera muy fácil y didáctica para que lo aprendas y resuelvas todas tus dudas.